Chu jambu like hambai monai bahai tong sagate monai jambu hamda maite sakha kahana hai tam khai tong sa mairok da sakha hai tam moi bai sakha tam moi mai sakha nukia balok kha bai hambai nukia balok kha amono nukia balok khano wal bai siar sampa kem berajak do bagana kisa asokon yathek nugia balok khan norogoi kongma sia balok khan ang bo live phainai ang kisa live rok LP rok khlaina mojang yang thangkata seliru borogo phaya gyane LP o obagani seliru tang muitu bai akran se bai ni muino thogo muitu ba akran hingke thogota angko muitu angke busang botong ma bagai se muitu rok mase tongha obagini angke muitu thogjao norka muitu no kepe khaidasa mane jambu mane songkhango bache pura gudo haike dekhlaisa samjani plip ngo karang rok thangai mane ke ibai ino thogona muitu tabok tam khaitong tabole tam khaitong mane jambu rokoi tongo bai उनको साहिम गजी आप कहाँ से हो मैं त्रिपुरा से हो आप कहाँ से हो साहिम tawang mairok saya ko pehan ke barok tong hatana kesang guno tabuk tei satam jan bo kesang tong na monai jambu na kolom no ngayang go sini yang tei sa kesang tong kha bui baksa borok le pen dok siri thi dong o haipana jong he kesang jago ta angke kesang go belakya obak ne i bai hinu sin dogana ni borok ke ingko ada song ke borok ke pen dok siri thu borok le हम साहिम क्या बोला हम आपके दिल से ऐसा है क्या jambu saka kesanggo jambu pa pensi ko borok pen di thu balok khable wasi porum jimno borok pen ogri thu
गोजांफोरा आस्था गोजांफोराव जांसो गोजां वाइफोराव ब्लेंकेटसो आंखाय दुइटा खेखे थै माथो ब्लेंकेट जागसे डाबल अथ मा दङ दो ताइके संके डाबल फनो किसे पाटला हो दुइटा किसे माथो गोजां मानि जागसे गोजां मानि बागै मुक्ति रो फाइ दङ से दङ हाँ क्या कर रहा है Sahim tai saborok tong kisa norobo kisa comment khaibari do monaisong naro jotno comment khaibadi kisa ano lairori baidi jambo saka kolom phuruke tamo khai tongnai borok bai borok haino sanjarok pono tui haino tui sol tugu mano kasangjaya koloman somai hingke borok pura fan by fan ke tongai ta Sahim gati ab बहुत अच्छी लगती हो अच्छा थैंक यू अच्छे बोलने के लिए थैंक यू साहिम jambo saka baile ano sinili ano siniyo jambo no tam sini tamasa inke diba Shanti Bazar o tongnai jambo Shanti Bazar tongnai yadiba tai saborok tong kisa comment khaidibo siniyata nung Shanti inke ingko tit tamjani tit silong tit hinai da jambo boi thangka nung sibo mangala dala ba ke phayo hingka ba inke bahai kelangono sa ha moneka kisa bongka Rahul da sinka bele bayano saga disa bongka Rahul da na ingko silong tit hini ma tongo angke na Rahul mane nale buku account alada bung alada kese phayo ang phaika ha mone umi mone jambo silong tita ha mone yauna silong tit haikeno matang jao manise ang nono kaham da bai kaham no tab sujarale like da hambai muktre se phaisa bokha angle pura muktre phaiko se yo 10-12 bar haina mokol mugumi asa ha ma se saslang phaikale monai saslang maisa kada maisa pekhang maisa pedrop se monai saslang maisa pedrop muktre se phais tongko ang mokol phone mukum jak teng thanai se lasio daily thujak hinjago ang lb lb ni borok bai daily thujak hene ekene ang camera back riri ma tongo to muktre phayo maisa mane asoka mane ang muktre se phaisi nai jambo saka monai umi horkaha mone saslang monai saka
ta moi baisa gose moi maisingse moi maising abondro tei akran sogui jao hingtei phungni yangnai tang saijang janmani alu tomato sejana ke songmani thogriwi omono hasura muktrui hingke umi jaga hor kahamda jambu sasalang saka oke jambu saka nugya balukha monai umina nungse LB rogo phai hangke bahai ke nongna sa muktrui bo phaibe yang boi LB le khaya makhang phono gya hedu bo hinjang na kirjak bagano amor kisa kisa ma phono to ba muktrui phai muktrui sasalangke ani moi maising michaka au nono boda jambu monai umike maisa khada monai sasalang maisa khada monai jambu to saka hingke mane monai jaka jambu hingke monai misaka kaham de tong da jambu misaka saka ang bai tamoi bai saka samonai muktrui noita lai tong hangke ba muktrui ra milim malang ke thang tong hang thentri si kisam masanai thentri horo thentri mukhi rok sakang ke bo horos serai ke boi serai ke serai mang nango phong wak ne monai umi kumpa wak bahan baise monitro jambu saka kaham bai hamya bai ta ke monai misaka muktrui phai manang thini ka bele thentri mukhi kisa rutuk mana gane sasalang monai ke 9.40 time asok wasi muktrui phai tong hang nangbo sai tong muktrui hingke cover siang bainole haham bopro thunai sa 10:30 da thunai sa thik no sakanung time nok thentri mukhui rutuk mani si mali ya borujan tisa tongkha ma kesamlai tongo bo 12 bosani kesam omo jani muchung ya busli gana jani muchung tawke angbo cherai ni baga angbo kisa sakana muktrui phai sini ka bohor ke saijong ha daron kom porti be camera roine muktrui kisa thangui tongo salobo thujak haifano harajak to muktrui phai hai 5-10 minute ni bagoi kisa chaina khata ta thuti sajang jaga oke bai thuya abagino thuya hine no keta
tam tam manirokno harisai ma tongo tesa kaisa aro phone chumbo thungo mano mano bokhorok sai tongha bokhorok moktor phimani bokhorok tingtang tongha pias ridi mokla thik tong rine pias no marena mone saslang sakani ni nok kim ni da nini nok tamu bujiya nini nok tinni da himni soman da na kimni nini nok kimni da nini nok tinni da hinna kimni ani nok tinni no do nok tinni da hinsi songkana ani nok tinni jase kharang masisa bikhari pias mar phaigana pias tak mane udah hikri ka pias sarala mayo Sasilang saka সত্যি না রিনা থাঙ্কা হাহা জাম্বো মামা মনি খালে পিয়াস রেদি Nina bada tong labai সত্যি না মারি খানো রং নাইলা বিশ্বাস জায়গা পিয়াস রাইনা হাগা bisa rin na ganado lumayo muna yung mamuri juga moklo se khep ke habo pura moklo se thepai rikhang bini bahai sama saslang tong ini nambah rabat mana musaka asu kosto ka tahsidi asu kosto ke klaiman se ani biusle wasta mla komisi thango haini se mo kaisa time pass haise ma tong se ang kok sanani borok kuri oro phone phai kok sasine hine sabai mane haise ungsi age ni kasam rok no mane borok kok sanamo sungta dol kasam rok ani lp ni kasan dol rok bang kok sanamo jongjago hangka bagane ang phai mane se ungski mane phai kebole kambai nono lamsogo do ani lbo monai naidi ang tam jarak machine যন্ত্রণা jam mokol ni mane ingo moktri ni bithi kumi bai kok de sakane saga miani simuk hamke miani simuk se kisa kok sa ni kumi bai tini ke kisa kok saka horo gobang kol khai tong khana moja se chungke ke kisa phani moni kothok buino khai ma mriyo no
Masuk kos ki khalai thu thui nai asu kos to khalai man dolo kisa monai chong. Moto kharap wngkhang le. Nini kumui bai mia simsi kisa kok sao tini ke nini kumui ano kisa kol khai tong ha balogui nai taro kol khai tong tikha hingke tesa kising songoi kok sanai ni tonti nai tei kisa kol khai ho tikha no tini si kok sang bo bai kaham ke mia ni simung kisa saka tini kisa kaham bisa kata. Jambo monai jaga marung kapai hingke tamo pia rok sabo muni monai iske hingke jambo monai sasla hene monai muk turui phai nai thuiso kado thentri mukhui thentri ruto mamo ma bordan tisi toni pekha ani banta hene bo khagi narko ke angoi kisa sakha ambo samale taisa muk turui phaio hingke ba monai sao ke ba pias riti hene monai mi hingke ba mukuri marikha borose bo komo je kisa komo kamuk turui haipono asodong kokala nonseka kumui nogo phaika hingke ani screen temper phati jani bagai khisikdi ha mone mora nemo saitong bosano khisigui pakhe joliro yak tungni bhando kisa naoine khisiknai bangrani bukurok kisa naoine haino ongo soto naiga kisi jolibo maar khaino khisigobo maar khaino ang jolibo musmakao saslang satiro nung nok tangye khona hane tangye khorang kisar hogadi saslang nok tangnani bagoi kisa subagadi nen baino ke monai monikho ha monai jambo ma monikho haino songha angke tamjani bo bahando kisa naoine khisik jangmaya sake joli mani tasa dia mo muitu manghangke bono joli tongnai jatsi khisik mani joy sa mani hamya jak ani joli mani bo hamya amo haisi phani monai umi jambo monai eske monai boni kok bai ta nong hai tong bai ha phani monai umi chikuma monikho oi bini kok bai no na hala tab kisa muktri phayang thangka bini kok bai no mokol yogui tongmuya da yokongka mukti kalai thanga hingke kisa muktri phaya haike srangui thangkata amki samani nangbele monai iske ano ani bai onko hakotalani bai ano saiklango phainai amo hamoha bithi sisadi lumani ta deli deli lumani tai phuyani bithi omohai bithi omo togui sadi nai nokgana osi tongo modo ngomsa hamgala kini saya hingke tei kisa rugini hingke bo hamya doctor o 5-6 bar naijak taka hamya hingke pore hingkangke bo tei kisa rugini saka hingke no omo jamole thap loge loge no omo hayung thangkata obogini bini konglo romine ani bai je samani bithi puila phurang sai ani baga ani doctor kocho belai khe rang thangka hingke erpore second no bo saoine ang tei kaisa rugini bo chaoine omo ang 1 bar doctor thamani hamya tei ekbar thana hine kolo khaijak obo bo saoine chaoine doctor o rang 1 taka bono khibina nai rang 20 taka bai no paikhe bisi 20 taka ya mangna siro hoka bo rang 20 taka rimani rang 20 tesa kifili hoka omo ni tab kahama hingke bagine monai ni kok no bo nawui nai bini kok no thik wngnai hine haike ang ani cherani baga anggot paimano abo joto chai pari muktri sari kwlak do obo pias ri male muktri srangui thangka hingke tamsaka saslang buphuru tangnaisa hungrang ro hoke tangnai ta amoni saka nini boda yasku kolok bai ani yasku kolok ya yasku kolok khe tongmani ani yasku patla ani kok bai no muktri phailia eske mani saka hene ma monika mane eske ma monika obagui no ang bini kok tabo khe romo agi hingke romya ani bai je sapor no chimung no nang tabo khe bui amo hai khlai de hingke omo nangnai no wngkha na hinui khelai kaham.
Amake buine kokrok kisa romina nango. Pila pro ke romnya. Topona kisa masih ko pisi tongla 1 ঘন্টা আর solarlo tongna yang kosto mosto 1 ঘন্টা paikhan kelang tai tongla ka aso kosto ke narbo 1 ঘন্টা ro tong tai besegla 1 ঘন্টা karane tai আধা ঘন্টা sinang aske ka pura mugdre paikhan thina na yo kono phano sai mayango saslang good night saslang nongle nogrok ta tangka sakade dalan dok nok ta tangka kemunas ketam saka mukhang sui na khaina hambla samudra phema ani sel tong nai di da by video silta bok akon mukhang sina ka sari hebna hai mudra phayta sasla thangka thế tam jani bo maija khabai maija ino muktre phai khatai bo nong sai dong monai maija ino te muktre phai na dokha maija tong haina ham kamo muktre phai mani kisa par khai ma gan kedam khamo monai ma mani khamana iske te masa biang ko makho mana saijung jong se bole te biang thangbai ka koman khabai te to lokisa ngamna saslang good night sister ingke saslang macha ani channel tong noidi videos akona yo no naskamna chaka mununa sungde bai bahai kai muktri phaya tong hine
Aha, mane bose sairi khabare piyaz phuli henna mane chaka aha ka ha tai saborok tong kobar khabi de kasaka bahini mustard mono aha moktore phayang nane mustard mane bo mamoni kha amo bisina waise broad klai khangka moktore lip moktore sabai horai nai jeng tonga thambe kotoma masa mabuka saslang nini thoki tamo himane baba kok buji ne saslang ni kok ro buji thari yang tam jane ro saslang mane misaka mone monika ha jaga sasang jaga ni bed phonok di ani bed phonok no tam khlai no ani bed dok no nagoi ko pa sarang ya ani bed dok sano mane bahai janai nane haida ani bed bahai janai nane haida saslang mane oi ko nini kya nini kya phonok di nini kya pungkha nini kya pungkha haha mane mane jaga mane kya iske mane mane kya mane iske mane sasang thumani bed thumani bed mane iske mane khana ka mane mane bai buji dia haha tam sapa tamo pung bai pun pingo pun dok dut sana dong pun wana ke dut pangko amar dut makhano saslang ayus paikare like then bai kaham no saslang ke
बाय बाय थैनायखौ बाय खाना बायनाय जा गासिबो आंबो बुंबाय दं आहा मोनैखौ माने मोनसेखौ फन skin ayus mulai tam sa piya puya bay haha anga diti phai ka bole tam kaham na diti lam sugono na man sa tam puya bay ha mai ga ayus phai ka tam moi songoi maisa kha bay hinge man sa punya tam moi songoi maisa kha ayu sang kose bole moi maisa maundro jakran so Muna ayos tam saka Mintu bro hi na hello Mintu hinke diti thang ka do tam thanga sa diti hinke tam mo song ma saka sa bai ayu sangke ngo sa do wala pang hinke skama ka punya diti thang ka do tam thanga sa diti aske thok se abo ke khai mai bai Mintu Mintu bai hinke Mintu hor kaham ayu saka ang no like rena ni bagui phai ang thang ka ta gorna Mintu hor kaham bai hena Mintu tam khai ang bai comments pori ti bai taw sa comment phai moktre thang tong do moktre o jese punong ko siti nai like hena Mintu hamba Mintu mone muse ko bai sia ha mone mone muse kia Mintu saga hai bai hai bai umi ka hamda asuk din ni pore maisa khada bai eske mona bai umi ta ukai tongsa mona musaga au ka hamo nung kha ka Mintu ka Mintu ke mona her bimari ni nai tong bo Mintu mona me nung tam khai tong muk turi da phai ka bai bai Mintu sa rakushi tong ka bai
हो बेफोर गासिबो दंखानि सैजोमारिया मे dong kok sajayake bah mau kayak mau tas dite Numainsi se ya sariyana saka by sisaka ঠিক ঠিক saka Mune hahaha oi ingko tam hingkamo norokai tam sanai asung sanai do ang pura mane sojjo khalaimalia muktrisik pura muktir phungko tongha hingke monai songno monai je jano tongnai monai song jotono no hambai norokan logori tongmani bagui ang leireng kaham khe tongma diya muktri phaimani bagui pura je LB on khaika mane aphorni se muktri phai kosto khe tongmani kitabo ঘন্টা কারণে tongkha tei kisani bagui 1 ঘন্টা kaya koto tei 10 minute ni bagui akon pai gotnai tei go ni bagui tei 10 minute ni bagui kai ang tongha hor kaham jotono amsungno